Autoridade Protesaun Sivíl relata katak ahi han mutuk uma rua iha Venilale, Baucau. Tuir relatóriu husi Autoridade Protesaun Sivíl, iha primeiru semana fulan Janeiru tinan ne'e, ahi han mutuk uma ida iha aldeia Waitabo'o, suku Fatulia, no uma ida iha aldeia Kelebruai, suku Umana Iku, iha Venilale, Baucau. Vítima sira la konsege salva sasán uma laran tanba inséndiu ne'e akontese iha kalan boot. Durante Janeiru nia laran ne'e, hahú dia 1 to'o dia 8 Janeiru agora, iha kazu 12 ne'ebé ami rejista, inséndiu ne'e iha rua, iha Venilale, i iha inundasaun haat iha Vemasse, iha dia 3, i kazu hamutuk ne'e 12. I apoiu hotu ona, emerjénsia ami apoiu hotu ona. Iha uma-kain haat ne'ebé inundasaun estraga. Iha suku Vemasse. Vemasse Tasi. Iha Vemasse Tasi. Parte Betlale, aldeia Betlale. Autoridade Protesaun Sivíl kontinua alerta ba komunidade sira atu hadook an husi fatin risku ba dezastre. Fó sai, ami fó sai ba komunidade katak prevene an husi kuandu tempu udan, sira ne'ebé hela kuidadu an iha mota ninin, sira ne'ebé hela besik iha mota ninin, rai lolon, tasi ibun, kuidadu liu, tanba bele afeta ba ita-nia vida. Ita-nia vida, ao mesmo tempo, bele mós ita-nia sasán. Kuidadu mak ida-ne'e, ami alerta beibeik ona, liuhusi média, a nivel nasionál mós fó sai, para komunidade sira hadook an husi fatin risku sira-ne'e. Vítima dezastre naturais hamutuk 12 hetan ona apoiu husi Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.